Dirizan di parti, kom sak lane, le 1er fevriye e le 2 novam, sak lane, nou rapel listwar nou pei, nou rann omaz a bann esklav e a bann travayer angaze ki plis ki ninport kisannla inn konstrir sa pei la. Nou tou kone listwar nou pei, se avan tou lesklavaz e langazman. Se avan tou rezistans, lalit kont lesklavaz, kont langazman, lalit pou obtenir labolision de lesklavaz e lafin de langazman. Se poukwa toulezan, le 1er fevriye e le 2 novam, nou aret enn moman e nou rann omaz a sa bann ero, eroinn di pase. Le MMM ena tout le rezon det fier depi nou lexistans, travay ki nou'nn fer pou deter sa lepase la, pou rann omaz a bann rezistan kont lesklavaz, kont langazman. Boukou nou'nn ekrir, boukou nou bann minisipalite, e kan nou finn dan gouvernman osi, boukou nou finn fer.